Pertolonganmu besar setiamu di sepanjang hidupku. Besar setiamu. Besar setiamu di sepanjang hidupku. Ras kita. Erpagi-pagi enda, i bas nggejapken keleng atendu, Tuhan, i lebuh kami, kami kataken kami bujur. Kesempaten si mehuli si niberekenndu, radu ras kami jenda nehken pertoton kami, pengarapen kami, naruhken anak kekelengen kami, jenari ras Esti i bas ia tading i bas rumah si mbaru enda. Mbelin perkuah atendu nandangi kekelengen kami enda. Mbelin perkuah atendu nandangi orang tua. Mbelin perkuah atendu man kami kerina. Kem alu kuasandu i bas gelarndu, ibuka kami kentisik nari pintun rumah enda. Erkuasa kam i bas gelar Tuhan Yesus. Amin. Aku benatek nge kam man Dibata si sada, Bapa, Anakna Yesus Kristus, ras man Kesah Si Badia, si peduaken. Tek nge kam bagi tersurat i bas Pustaka Si Badia, maka doni enda ras isina termasuk rumah enda pe Jahwe kap empuna. Si peteluken, erpadan kam man Dibata, maka ipakeken kam rumah enda guna nehken si ngena atendu. Adi tuhu bagi atendu, nindulah, "Tuhu bagi ateku." Tuhu bagi ateku. Kuncin. Alu kekelengen ras perkuah ate Dibata, rumah enda ibereken man bandu guna iani ras ipakeken kam, gelah reh gegehna kam nehken si ngena atena. Jadi kam lebe kari duana, jenda maka kami kari kerina, bengket, bagi kita salamen, tapi salamen si genduari bagelah. Jaga kesehatan rende kita, tiap langkahku diatur oleh Tuhan. Tiap langkahku diatur oleh Tuhan, dan tangan kasih-Nya membimbingku. Di tengah gelombang dunia menakutkan, hatiku tetap tenang teguh. Tiap langkahku Tuhan yang pimpin ke tempat tinggiku Dia berdiam. Hingga sekali nanti aku tiba di rumah Bapa surga yang baka. Ya, enggo banci kita kundul kakap, jenda kam perkundul. Arah kemuhen tu ya, enda anggap kemuhen kalimbubu, oke? Anak beru arah. Ya, oke, kakap. Atau anak beru.